Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nyang phon-phon that, mari kheueh geutanyoe saban saré sabe sajan tapujoe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah nyang ka geujok keupada geutanyoe beureumacam-macam nikmat. Nikmat nyang paleng rayeuk geujok lé Allah keupada geutanyoe na kheueh nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon na nikmat iman dan nikmat Islam, geutanyoe tadapat tabedakan nyang toh nyang hak dan nyang toh nyang baten. Seulaweuet dan saleuem mari kheueh geutanyoe sanjong sajikan keu pangkuan alam, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beuliau nyang ka geuubah pola pikir manusia dari alam keubodohan keu alam nyang beurilmu peungeutahuan, seperti nyang kita rasakan pada saat sekarang nyoe. Seulaweuet dan saleuem hana cuwoe cit takirém keupada al-sahabat, takirém keupada al-sahabat dan keuluwarga beuliau nyang ka beusama Rasulullah demi meunegakkan agama Allah di atas peurmukaan bumoe nyoe. Dan doa restu geutanyoe beusama keupada alim ulama, baik ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin, serta ulama nyang muktabar sekalian. Kata-kata keuhormatan ulôn tuan nyang ulôn mulai keupada Abon seulaku pimpinan Pondok Pesantren Babul Ulum beserta keluarganya, dan ulôn hormati keupada teungku-teungku nyang teulah geupeurunoe kamoe deungon ikhlas até. Dan ulôn hormati lom keupada teungku dewan juri nyang seudang meunilai ulôn. Terima kasih juga kepada teungku protokol yang telah memanggil nomor undian saya. Tujuan dan maksud hanya untuk mengupaskan satu tema pidato yang berjudul Taubat. Kaum mak yang meutuah, kaum ayah yang bahagia. Manusia geupeujeuet oleh Allah dalam beuntuk nyang sempurna. Nyang setiap uroe manusia hana tuwoe nibak dosa. Dilandasi pikeran, geutamah lom deungon nafsu, jeuet keu saboh lagu manusia dalam buet durhaka. Minét meugantoe minét, jeuem meugantoe jeuem, thon meubeuleueng thon, uroe teuteubiet rot timu dan ilop keudeh u barat, óh lheueh nyan siat malam pih geuteuka. Geutanyoe dari ujong ôk trok ujong aki, dosa barabbi hana takira. Jangankan geutanyoe nyang makhluk biasa, ulama-ulama Allah siuroe simalam juga na desya. Tapi bèk jak peusaban tanyoe deungon ulama Allah, andai kata geupeugöt desya, ureueng-ureueng nyan mudah that geulakèe amphon. Enteng that untuk bertobat, sabab alat ka meumada. Maka meunyoe lôn boh tamsilan, ulama-ulama nyan ibarat manok dalam abèe. Di keutika dimeukubang dalam abèe pada saat uroe tarek, dibeudôh manok nyan dikeureutok sayeuep meuhambo ipo abèe. Dijak lam ié geumanoe, maka bandum gadôh abèe nyan. Mudah that geutanyoe ureueng biasa lagèe keubeue lam kubang. Keubeue dimeukubang pada saat uroe tarek, meutipék licék bak badan keubeue, dijak lam ié geumanoe, maka licék nyan hana gadôh bak badan keubeue. Tanyoe han sép lam alat, di saat tanyoe tapeubuet desya, ingatlah bak Zat Nyang Mahakuasa, sabab hana nyang ék bri amphon seulaén Allah. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, surah Ali Imran ayat 135 yang berbunyi, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Allah dan lakée amphon teuhadab desya-desya awaknyan, dan hana nyang ék bri amphon seulaén Allah. Kaum muslimin rahimakumullah. Maka desya-desya nyang geupeubuet uroe ngon malam nyan beutatem tobat bak Tuhan. Watée taingat keu desya nyan beuna tamong dan beuna meunyeusai, bék lé teuulang. Nyoe kon lam deungoe teukem teuingat desya. Ha, ha, ha. Teukem tanyoe dek ngon di sampéng. Pakon ka kakem? Kiban bék kukem, bunoe kujak ceumucu lam lampôh dolah. Meukumat di luweue bak kawat biar, buka biar. Ingat keu nyan keuh roh teukem. Subhanallah. Meubacut hana yo keu desya. Na ureuëng tanyong, "Teungku, meunyoe kamoe lakée amphon bak Allah, peue ék geuteurimong tobat kamoe nyoe? Peue ék geubri amphon lé Allah? Peue ék geuteurimong tobat kamoe nyoe?" Jawaban jih, geuteurimong. Sesuai dengan firman Allah dalam Al-Quran, surah Asy-Syura ayat 25 yang berbunyi, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwallazi yaqbalu taubah an ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Dan Dialah nyang meuneurimong tobat dari hamba-hamba-Nya dan geupeumeu'ah keusalahan awaknyan, dan Allah pun geuteupeue peue nyang tanyoe peubuet. Dewan juri nyang mulia, apalagi kadang geutanyoe na u maséng-maséng 60 thon, ban 60 thon lam desya. Kaseb, kaseb, ayah-ayah dan mak-mak lôn tuan. Maka coklah udeb geutanyoe lagée udeb boh mamplam. Bék tacok udeb geutanyoe lagée udeb boh limeng. Boh mamplam, phon putik masam, ka rayeuk bacut masam. Ka tuha boh jih tapot taplom ka masak tapajoh. Arti jih peue? Lagée nyan ayu udeb ureuëng. Phon batat, ka rayeuk bacut bangsat, ka tuha ka item tobat. Nyan ca jempol ureuëng. Lagée nyan ayu udeb, bék lagée udeb lam boh limeng. Boh limeng, phon putik masam, ka rayeuk bacut masam, ka jeuet keu boh suci meutamah lom masam. Arti jih peue? Phon batat, ka rayeuk bacut bangsat, ka tuha ka plat, hana item lom tobat, nyan ceulaka. Sebagaimana sabda Rasulullah yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah yang berbunyi, "Kullu bani Adama khata'una wa khairu khata'ina tawwabun." Banmandum aneuëk Adam na meulakukan keusalahan, dan sigot-got ureuëng nyang meulakukan keusalahan na kheueh ureuëng nyang tem beurtobat. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang bahagia. Bak geutanyoe bak tapeubuet desya ék, bak tobat beu-o, lagée kheun ureuëng Aceh, "Kuah beulimak, u bék beukah, laba sabe rugoe bék." Maka tieb-tieb buet nyang tapeubuet nyan salah. Bagaih-bagaih tatobat bak Allah sigohlom nyawöng trok bak rukung, maka Allah hana neutueng tobat hamba-Nya. Apabila nyawöng kamoe kumat bak aneuëk tok, toh bukti keujadian watée Fir'aun. Fir'aun watée geumudo ngon Nabi Musa, watée saát Nabi Musa geuprah laôt, diseutôt dék Fir'aun bak watée nyan. Watée geupiléb dék Nabi Musa, Nabi Musa geukalon u likot meutamah yo lam até Nabi Musa, sang nyoe ka abéh buet Fir'aun. Kiban nyoe, Allah beufeureuman, "Hai Musa, bék yo, aci péh sigoe teuk bak ié, jitutôb laôt nyan." Nyak waba keureuh Fir'aun geupaleng dék. Nyak waba keureuh Fir'aun geupaleng dék Nabi Musa geupéh sigoe teuk. Sehingga ka krab lom laôt bak masa nyan, seluruh anggota besertanya bos Mister Fir'aun lam laôt. Bak masa nyan nyawöng Fir'aun ka meukumat bak rukung. Iteumé tobat dék Fir'aun. Wahai Musa, Ulôn bertobat bahwa sajih tiada Tuhan selain Allah dan Musa Rasul Allah." Geukheun lé malaikat, "Ho, ho ngon! Ho, ho ngon! Bék mayang sia-sia ngon!" Geuteumeung reng ulée lé malaikat. "Oh ngon, beuna kateupeue jawaban kah hana geutueng lé lé Allah, sabab nyawöng kah ka trok bak rukong." Sebagaimana sabda Nabi yang berbunyi, "Innallaha yaqbalu taubata minal abdi ma lam yugharghir qabla taubati." Sesungguhnya Allah geuteurimong tobat dari sidroe hamba seulama roh nyan gohlom troh bak rukong sigohlom jitobat. Maka tacok keusimpulan, seulama nyawöng mantong lam badan, seulama Tuhan mantong neureuza, beudôh tobat. Bék ilée geutanyoe tameuayeuem-ayeuem, tamayang-mayang, tameulalée-lalée. Kareuna soe teupeue nibak malam nyoe akan geutarek nyawöng geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Aléh teungoh tajak-jak, aléh teungoh taduek-duek, aléh teungoh taéh-éh. Seudangkan desya geutanyoe ban saboh tuboh hana troh lé untuk tatobat. Alangkah geutanyoe keunong azeueb lé Allah. Hanya nyoe keuh nyang dapat ulôn sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Sebelum ulôn trôn dari mimbar nyoe, ulôn akan geutinggai saboh pantôn. Ateueh bak balée na saboh cicém, puléh jilaén warna jibeda. Wahai kawöm lôn bék lalée meu'en game, mari geutanyoe tobatlah sigra. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.